Kangon nang pandi kairi nang cikamu ne dalo non ke ne kapria kai ke mansia phansi ke barlo hir jumi nang pite kanglo nang phan kai ke da ning karong pele dono nang phan ka hon pensi nang ke than lo nisar de hini pen mikri nang bupi kan lo ne pini lana jakiding itum kaching hon tang de ta phit pini nisar de hini aprang pen nang paprai nang khok nang ranji ning che poi de renon kang hon hir jono ni pite re nang ne phan kang hon nang phan ni kairi nang chikamu ne dalo non ke ne kapria kai ke mansia phansi ke barlo hir jumi nang pite kanglo nang phan kai ke da ning karong pele donon nisar dipen mikri che ben pensi akimia luti kingkam che jor poni pini